tuh. Peringatan itu satu, bukan peringatan satu. Ambil belakang. Peringatan satu itu kan katong lihat tuh, kalau Oh, iya. Itu karas itu toh. Ih, ta kira maso. Takajo lai. Ih, ngeri. Jet Jericho ni su kompak. Iyo, Jericho ni ngalah. Barang dong su sama-sama tarus. Di belakang lai, Peter yang gawang, mampus. Kurang dua orang ih. Amai. Gawang toking tu dia maeng par ini. Kira dia mau. Ais, tuang ana. Ih. Serangan bahaya. Sabar. Mamai. Mengerikan ini mobil. Gol pembuka dari GEC 01. Patrick dengan nomor 39. Skor menjadi 0-1. Kalot kapit. Pemain jago, bukan? Dia di tampa lain tenang orang. Itu ngana kartu, ha. Ih, pare. Iyo. Kan provokasi to. Semua sama-sama itu. Masa? Kalo di Galala seng boleh maso. Deng Kacoci sana dapa tarik. Kamaren beta lia dulu satu dapa tarik. Ih. Jalan tekor. Ada, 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 ada. Bangke. Sa bilang, pemain buta huruf. Ini bapak tanya dong, Skidu itu sih, kamu sih ada otak. Tenang aja. Wis. Gol kedua dari Jets 01. Ala bisa maso-maso dong bagitu. Skor menjadi 0-2. Main tenang saja, saudara. Iyo. Tenang-tenang saja. Bisa itu. Kan kalo main tenang kan katong bisa bapikir to. Jang emosi-emosi. Iya. Dari mana? Oh. Ya.